Ԥсоуи Егреи еимаздо амҩаду хада аҟны Гагра араион Баӷьрыԥсҭа ақыҭа иахьаҵанакуа амҩа-транспорт хҭыс ашьҭахь амҩаду аҿык аҟны иргылаз амашьына иаҵыхны иган ақәырқәа ԥшьба. Ари ахҭыс азы арзаҳал аҩны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥошьҭатә сервер ахь даадҵалеит автотранспорт зтәыз атәылауаҩ. Иаарласны ирыдыркылаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан ацәгьоура аиуеит ҳәа гәҩарас иркыз 1973 шықәса рзы ииз Калиакин Сергеи Николаи-иԥа. Ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымаз дызлаҟаз автомашьына гәаҭараан иԥшаан иӷьычыз амазара, анаҩс иаанкылаз ихаҭара ашьақәыргылараан излеилкаахаз ала, ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу Урыстәыла датәылауаҩуп, Москва ақалақь аҟны ашәҟәы дҭагалоуп, аха аамҭала Аԥсны дынхоит. Ацәгьаҩ иаанкыларазы аԥшааратә усқәа нарыгӡеит Гагра араион ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшеи русзуҩцәа. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иаанкылаз хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы азин иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркаан доужьуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала атәылауаҩ Калиакин иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша.